Los insectos constituyen la mitad de todos los organismos vivos conocidos y desempeñan roles clave en la polinización, el ciclo de nutrientes, las cadenas alimenticias de aves y otros insectívoros. Son, para decirlo en pocas palabras, los pilares sobre los que se constituyen los ecosistemas. No obstante, el uso generalizado de insecticidas, la fragmentación de los hábitats y el cambio climático atentan contra ellos y, consecuentemente, contra la humanidad entera. Un problema en la actualidad que se está discutiendo mucho y que es muy importante también prestarle toda la atención es la desaparición de animales, también los insectos. Un estudio en Alemania mostró que en los últimos 25 años ha perdido el 72% de biomasa en insectos, y eso nos debe preocupar porque los insectos son, por ejemplo, alimento muy importante para pájaros, anfibios, reptiles y otros animales, y su desaparición entonces también afecta en la cadena alimenticia. Las abejas son un grupo muy importante porque son los polinizadores de plantas silvestres, pero también de los cultivos, y por encontrarnos en un ambiente cada vez más tóxico, entonces hace falta buscar alternativas para producir nuestro alimento en la agricultura sostenible. Una al servicio de Costa Rica.